kabeh tijôh dum. Aneuk-aneuk beukah kondom dum bak sipa-i Jawa, jinoe kabeh rayeuk-rayeuk teungku meutuah. Bèk neupiké asli darah Aceh, kon, 35% teuk meunyoe na asli darah Aceh di nanggroe Aceh teungku meutuah. Bèk neupiké ban ka tuha asli darah Aceh, ban ka waba kireuh idéh di tanoh Aceh ka asli Aceh. Gohlom. Beuh, gohlom. Inoe jai biek tamong di nanggroe Aceh, maka jih jinoe Aceh nyan jeuet dipeuhambat rot ekonomi, jeuet dipeuhambat rot peukeurjaan, jeuet dipeuhambat rot beurbagai macam-macam hal. Pakon, mafia dilindong di nanggroe Aceh. Mafia. Na muphom mafia? Mafia nyoe kon nyang meudasi mantong teungku meutuah, nyang meupeci dum ka mafia di nanggroe Aceh nyan. Maka hana soe lé basmi, hana soe lé lawan antek-antek beujat nyan dum di nanggroe Aceh nyan. Hana lé soe lawan teungku meutuah, kareuna bagian nyang peurusak agama, ureueng nyang teupeue agama ka beutôi jih, nyang ka seusunggoh jih, kon buet Malik Mahmud, kon buet Sim Zakir Manaf. Nyan nyang peurusak agama. Nyang peurusak agama buet awak meupeci, nyang ka dijak tipée umat Islam beumacam-macam deungon hadis-hadis palsu dum. Hadis palsu ka ipeuteubiet di nanggroe Aceh, nyang hana muphom-muphom ayat, maka keunong tipée bak beulaga-beulaga tangieng ija brok nyan dum. Nyang beutôi lôn ulama. Hah? Ulama lawét nyoe hayeue-hayeue that, kon lagée ulama jameun. Ulama jameun ngon tangieng geuwéng keudroe geuh. Hana dayah geuh lagée-lagée Istana Bogor, hana aneuk murit meuploh-ploh ribée. Lawét nyoe peue? Aneuk murit sagai nyang na meuploh-ploh ribée. Lewat daripada madrasah nyan, banmandum jeuet keu mafia. Na nyang meucalon droe keu anggota dewan, na nyang jeuet keu toke sabu-sabu. Nyan nyang ka lewat sukses-sukses bak dayah, dayah baneng-baneng nyang pajoh hareuem ngon pajoh riba, hana sukses nyang jeuet deungon nyang beutôi-beutôi. Jeuet keu tantra mujahidin hana meusaboh. Nyang beurani meulawan keuzaliman dan keumungkaran hana meusaboh. Adak beumalem geuh that-that aneuk murit gobnyan hana meusaboh. Ci peutunyok siat bak lôn meunyoe na. Ureueng pajoh hareuem ramé aneuk murit jih nyang ka sukses. Nyan, bahkan na nyang meungarang, na nyang peuteubiet ijazah palsu lom. Ci neucuba bayangkan. Nyan peue lôn ba fitnah? Peue lôn peuna-peuna? Ilôn ék kupeutanggong jaweueb di saat lôn kupeugah haba. Ha. Meunyoe droeneuh ureueng droeneuh mungken han ék neupeutanggong jaweueb, tapi meunyoe Abu nyoe ék dipeutanggung jaweueb, Abu nyoe hana ureueng. Hana ureueng di sampéng Abu. Hana Abu Syik jak ikot grup. Hana Abu Syik jak peudong grup. Abu Syik sidroe. Hana peureulée le-le that, kareuna na peudampingi ilôn. Teutap na peudampingi ilôn dua droe malaikat kiri kanan geudampingi lôn. Hana peureulée manusia-manusia nyoe bagi lôn. Manusia-manusia peulikot agama Allah, dum manusia-manusia peurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Keupeue ho takeuneuk ba? Hah? Ho takeuneuk ba? Nabi meuribée droe geuh sahabat, tapi nyang jeuet keu sahabat geuh padum droe? Hah? Inoe watée teungoh klik, meunyoe teungoh klik maséng-maséng, meunyoe teungoh khém, hah, ceuria saban-saban. Tapi di saat singoh keunong klik, sidroe neuh teungku meutuah. Maka lôn hana lôn ikot. Hana lôn ikot ureueng sidroe. Hana lôn ikot fanatik keu nyoe, fanatik keu jih lôn bagi lôn hana. Hana lôn jak ikot keulompok. Hana teungku meutuah. Na peunah lôn ikot keulompok cit piôh, piôh, lôn peutunyok siat meunyoe na. Maka ilôn hana lôn meukeulompok teungku meutuah, kareuna setiap ka tapeugöt keulompok ka pasti ada tujuan. Ka pasti mengharapkan sesuatu, nyan meunyoe peugöt grup, meunyoe peugöt keulompok. Maka lôn tuan hana lôn peugöt keulompok syedara meutuah. Nyan ilôn kulawan mantong, ka jeuet nyan mantong, ilôn bah jeuet keu sidroe peumbangkang mantong. Hana peureulée jeuet keu peutinggi keu nyoe keu jih bagi lôn hana peureulée. Lôn bah jeuet keu peumbangkang. Hah? Kemungkinan pembangkang ini lebih banyak suara daripada pejuang-pejuang partai. Peue na keu bantah? Hah? Hana pat bantah, tagulong awak asèe-asèe partai nyan. Nyan awak peujuang partai nyan bèk neujak anggap lé manusia, neuanggap laju bui, neuanggap laju asèe iblih, bahkan jeuet neuanggap han dosa nyan. Pakon? Ureueng tipèe bansa mulia. Na muphom? Jadi bèk teupeungaruh dan bèk teupeudaya geutanyoe bansa Aceh. Geutanyoe ureueng Aceh nyoe beuna peundirian, beuna prinsip geutanyoe udép. Nyang bèk ikut-ikutan, ho-ho nyang ipot angén keunan laju dibamé, bèk teungku meutuah, neumumat bacut, neumumat, neumumat, neumumat bacut. Kamoe. Inoe hana peue lé tajép, hana peue lé untuk tameumbahaskan keu peujuangan Aceh, inoe ka hék teuh teungku meutuah, ka seubagian bansa mulia han lé dipeucaya. Kenapa kon? Karena jai that jinoe nyang ka ditipèe bansa Aceh lé peureté peujuang-peujuang ék asèe nyan dum. Ka nyoe, janji-janji manis dan harapan palsu yang pernah dilafazkan lé para peutinggi-peutinggi Aceh, hantom pernah dibuktikan, ka nyoe. Ha? Maka jih ureuëng droeneuh bék mudah teupeudaya, bék mudah teupancéng ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Beuh, jinoe hana manusia jinoe nyang meulawan awaknyan meusidroe. Hana. Nyang na ramé ureuëng nyang bi suara keu awaknyan. Nyang lawan awaknyan hana meusidroe, Teungku meutuwah. Peue nyang lawan ulama su hana lé meusidroe. Meusidroe hana lé, ka membiarkan, maka jih keumaksiatan di nanggroe Aceh meurajalela. Inoe haba bansa Aceh watée takalon jinoe bak TikTok. Neupeugah lôn ureuëng teuga teumeunak, ka nyoe. Pakon nyang seuharus jih lôn nyang neulawan lé ureuëng droeneuh? Pakon? Hah, pakon? Seudangkan nyang teumeunak nyang peugah haba jahé, jahé leubeh daripada lôn, pakon awak kah nyang ka jeuet lawan? Hah, pakon? Hah, pakon? Peue seubab hana dibuka keudok gurée awak kah? Ya, hana dibuka keudok panglima awak kah? Nyoe, maka jih hana keulawan. Nyang seubeutôi jih leubeh jahé gob lom keutimbang lôn. Ilôn mupat posisi di saat lôn kuteumeunak. Kuteumeunak lôn mupat-pat posisi hana lôn jak peugah haba jahé, hana lôn jak peugah haba lam bajée geutang, dalam siluweue dalam. Hana, Teungku meutuwah. Ilôn kuteumeunak, soe nyang kuteunak, ureuëng munafék, ureuëng zalém, ureuëng murtad, ureuëng musyrik. Nyan nyang lôn teunak, kon ureuëng malém. Bék salah-salah peumahaman ureuëng droeneuh. Nyang maka jih buet keumaksiatan di nanggroe Aceh membiarkan, dibiarkan lé peureuté antek-antek nyang peutimang agama. Nyan antek-antek nyan nyang seusunggoh jih nyang pajoh péng hareuem tieb buleuen nyan keuh awaknyan. Lakée meuah syedara meutuwah, nyoe na teupeh peurasaan até ureuëng droeneuh. Memang cit ka lagée nyoe su lôn, kiban lôn peugét teuma. Kareuna lôn sidroe manusia ciptaan Po teuh. Lôn makhluk Allah. Hai lôn kalon Teungku meutuwah membiarkan meunyoe keumaksiatan dan buet-buet meujahiliah, buet-buet peurusak agama, teutap lôn beudôh dong. Bah pih lôn bangsat, bah pih lôn beujat, hana saboh masalah. Bék neujak peurusak-peurusak agama lé ureuëng droeneuh. Bék neujak balek-balek ayat lé ureuëng droeneuh, Teungku meutuwah. Bék ban ka ureuëng droeneuh bak dayah, bék neujak peubangga-banggakan droeneuh. Adak beulahé neuh bak dayah neujeuet. Meunyoe bangsat, teutap buet bangsat neucit. Apalagi jinoe le tapajoh péng-péng bak peumeurintah cit ka hana lé malée. Kareuna pakon? Kareuna malée ka geutarek lé Po teu Allah, ka putôh urat malée. Ha, inoe neucuba bayangkan inoe dari geular ulama inoe mencalonkan diri keu sibagoe umara. Nyan pat contoh lôn peugah, hana lôn peugah jiôh that. Ha, nyan pat contoh neukalon. Dari ulama mencalonkan diri keu sibagoe peumimpin beujeuet keu umara. Na marwah? Hana lé kan? Nyan keuh nyan tanda-tanda ka geucabot marwah lé Allah Subhanahu wa Taala keu teungku-teungku beujat nyang hana jithée droe dih seulama nyoe. Jinoe maséng-maséng inoe teungku meutuwah peujuang hak droe, kon peujuang hak keubeursamaan Aceh kon, kon peujuang hak umum kon teungku meutuwah. Inoe peujuang keu parti, beujeuet dicalon droe keu anggota dewan. Nyan sagai tujuan peureuté nyang calon-calonkan droe dih bak peunguasa. Ka jeulaih lôn peugah. Lakée meuah syedara meutuwah, nyoe mungken ka teungoh malam pih, ka meuganggu keuteuriban ureuëng droeneuh gara-gara lôn, lôn lakée meuah beurek that-that. Beuh, lakée meuah beurek that-that, sinoe pih bak lôn uroe. Inoe ka poh 11 lewat 12 ka. Jadi lakée meuah. Na meunyoe na teupeh peurasaan até ureuëng droeneuh syedara lôn nyang mubahgia. Kareuna tujuan lôn kon tujuan lôn jak peuhanco bansa Aceh, kon tujuan lôn jak peucrebre bansa mulia kon. Tapi beuneuturi lé ureuëng droe dan beuneupahami lé ureuëng droe. Ureuëng sesat, ureuëng beujat jai that ka di nanggroe Aceh. Kareuna nyang pimpin peumimpin Aceh jinoe kon biek droe teuh. Bahkan nyang dong imum jinoe di nanggroe Aceh nyan na aneuk bajeueng teungku meutuwah, lôn lakée meuah beurek that. Lôn lakée meuah beurek that, mungken ureuëng droeneuh hana neuteupeue, tapi meunyoe lôn tuan lôn teupeue. Bahkan nan-nan lôn tusoe. Hana peureulée lôn jak seubutkan nan. Teungku imum jinoe nyan aneuk bajeueng na i nanggroe Aceh nyang peumimpin. Nyang bahkan geudong imum lom. Ék sah, ci cuba bayangkan. Nyan ban ka lahé ji nanggroe Aceh nyan teungku meutuwah. Ha, jadi geutanyoe hana tasadari droe teuh nyang seubeutôi jih bansa teuh ka ipoh, hareuta teuh ka icok. Hana tasadari sama sekali ka nyoe. Nyoe hana tasadari ka membiarkan jinoe keumaksiatan dan keuzaliman di nanggroe Aceh lé ureuëng droeneuh. Na neu bala geubi lé Allah lheueh neupeugöt konser. Tapi na nyang bantah lom. Bèk meudaleh keu lôn. Na nyang bantah lom. Ma ék tapiké, hai tapiké Teungku meutuah. Nyan, hai tapiké. Padahai jai that. Jai that antek-antek nyang dalam MPU nyan. Kon sidroe dua droe Teungku meutuah. Mungken keupayah lôn cok poto kadang lôn sut lôn tipèk inan nak neuturi wajah-wajah bui dum. Kon manusia, iblih. Awaknyan hi wajah sagai manusia, tapi até awaknyan meuiblih. Na neupatéh? Hana wibawa meusaboh ulama lawét nyoe. Ulama-ulama nyang dong-dong bak pintoe peunguasa neu lagèe-lagèe geuleupak teugom dum. Hana patéh, pruet nyang na raya busong-busong wateuh dum peue khop-khop. Ha, ulama jameun hana Teungku meutuah. Hantom tadeungoe, sakét peuplueng lé u Malaysia, sakét peuplueng lé u Jakarta, sakét peuplueng lé u Singapura, hana. Seb deungon Fatihah Teungku meutuah, seb deungon zikir Teungku meutuah. Neupatéh? Tapi ulama-ulama lawét nyoe cukôp yo keu maté. Deumam suah peuplueng keudeh ho. Jak u haji sithon sigoe, cit cuba bayangkan peue hana habéh rukon ibadah haji. Sithon sigoe jak u haji, cit cuba bayangkan. Hah? Cuba bayangkan sithon sigoe jak u haji. Peue bala? Ureueng jameun tok sigoe sagai geujak u haji. Nyan na peubangga-bangga droe lom haji. Hai lempap! Oh lempap, Ka'bah nyan soe nyang dirikan? Hai, bèk neujak bangga-bangga droeneuh lihôi haji hajah, haji hajah, hana peue neujak bangga-banggakan droeneuh Teungku meutuah. Nabi Muhammad hana lom peunah dihôi Haji Muhammad. Beuh, hana dihôi lom Haji Muhammad. Tapi trok bak gata-gata nyoe lempap keuloh ka peuhaji-haji droe. Nabi, Rasul geutanyoe. Hah, sidroe pang ulèe geutanyoe. Hana dihôi haji, Haji Muhammad, pat gata? Hana. Tapi lawét nyoe jai that ka geular haji, jai that ka geular habaib, jai that ka geular habib, jai that ka geular syekh, bahkan ulama. Nyan ka jinoe ka lahé di nanggroe Aceh nyan Teungku meutuah. Nyan ban ka hebat ka. Hah? Nyang gasien ditindas lé ureueng kaya. Hah? Sigohlom peugöt dayah, sigohlom peugöt pesantren, jak mita sumbangan rata gampông, rata jurông. Hah? Di bansa mulia deurma, deurma nyoe, deurma jih bacut sapeue untuk tapuka dayah, tapuka pesantren. Tapi di saat sukses singoh pesantren nyan, luwah dayah, wang bungkak singoh ka meuhai. Nyang lheueh nyan dayah nyan lom peugöt keu hak milék, keu pribadi Teungku meutuah. Neupatéh ban jai that ka nanggroe Aceh nyan Teungku meutuah. Na tanoh bacut, kon na tanoh bacut, cit péng, péng jak meudahoh. Nah, péng modern kirém aneuk murit, rata jurông, rata gampông, yue jak meudahoh, yue jak theun seudeukah. Nyan, inoe nyang na carông. Gurèe ék-ék moto Avanza, gurèe peutimang-peutimang Pajero mantong. Aneuk murit. Kirém aneuk murit rata gampông, rata jurông. Watèe peuék proposal bèk tuwoe meunyoe na aneuk murit 200 droe, peuék proposal 500 droe. Nyang ban-ban tapajoh hareuem inoe peue na? Sah. Na sah? Hana kan? Bèk moyang-moyang Teungku meutuah, hak aneuk yatim, tamita keu aneuk yatim, jok keu aneuk yatim, meusasen rupiah hanjeuet taganggu. Meusasen rupiah hanjeuet tapajoh hak aneuk yatim. Nam ho, meunyoe tamita seudeukah keu aneuk yatim, mutlak jok keu aneuk yatim. Bèk jak pajoh keudroe, bèk jak weuek jak bi 0,5%, bèk jak bi 30%, bèk jak bi 70%, 100% jok hak awaknyan. Inoe hak-hak awaknyan inoe takelola, tapajoh inoe. Na sah? Hah? Na sah? Nyan keuh nyan punca Teungku meutuah bèk buet moyang-moyang ureueng droeneuh. Bèk jak theun-theun seudeukah seumbaranan. Bèk jak ba-ba nan aneuk yatim meunyoe hana ikhlas lam até. Beuh, bèk moyang-moyang, bèk jak meungeuluh. Peutimang aneuk yatim, peutimang deungon kareuna Allah, peutimang deungon até nyang tulus. Kon jak meungeuluh bak video live kon. Meunyoe hai laju, kareuna kon hak gobnyan, kon pimpinan gobnyan, kon peutimang gobnyan. Peutimang peumeurintah nyang hak dikontrol, nyang hak dijaga peumeurintah. Kamoe. Maka syedara lôn, lôn lakèe meu'ah, gasa memang haba lôn, su lôn memang gasa cit ka lagèe nyoe lôn, cit ka lagèe nyoe droe lôn, kiban lôn tuan peugöt teuma. Maka beujeulaih-jeulaih inoe bacut, bèk peugah lagèe na, bèk peubuet ka lagèe hana meuhoban. Peugah lagèe buet, bèk peubuet lagèe pukoi ma, bah. Na neudeungoe? Nyan kiban ka hanco jinoe Aceh. Ha? Tajeuet peubangga-banggakan droe jinoe seuramoe Meukah. Bahkan ulama sendiri jinoe Aceh nyan ka dianggap seuramoe Pancasila. Hana patéh ureueng droeneuh kan? Ha? Nyan ka trép ka beurlaku. Aceh nyan Seurambi Pancasila Teungku meutuah. Nyan dari geular-geular aneuëk murit, bahkan gurée, ya. Nam ho, kon kadang ureuëng droen hana neukalon, kadang rugoe tinggai di Aceh, tapi hal di Aceh hana neuteupeue. Ilôn ujong donya tinggai. Ujong donya tinggai hana lé nanggroe. Hana lé nanggroe Teungku ateueh, tapi lôn teupeue mandum. Ureuëng droen lam nanggroe tinggai, hana neuteupeue. Pakon? Karena geutanyoe ka dipeurbodohkan, karena geutanyoe ka dipeulalée lewat media sosial, karena geutanyoe ka dipeulalée lewat medsos Teungku meutuah. Jahé that ka jinoe di nanggroe Aceh nyan. Jahé that, kon nyang meupeci mantong jahé, nyang meupeci, kon nyang meudasi mantong jahé, nyang pakék peci pun meulimpah jahé-jahé ka lawét nyoe. Trang-trangan geutipée bansa Aceh, trang-trangan jinoe ureuëng nyan geuseumeungeut. Hana malée. Peue na peureulée lôn peuleumah bukeuti. Inoe tabahas keu peukara konser ka nyoe. Lam dayah sendiri na konser sigohlom teujadi konser-konser nyoe nyang ka meuploh-ploh goe. Hana patéh. Hana patéh peue han lôn peugah. Bak lôn na video sinoe. Bék neupiké peue lôn kon kupeuna-peuna. Bak lôn na video di sinoe Teungku. Bah, na video. Nah, na video konser lam dayah. Nyan ka meureutôh goe ka teujadi konser di luwa, maka jih inoe membiarkan, apalagi di luwa lam dayah na konser Teungku meutuah nyang mubahgia. Cit cuba bayangkan. Hana patéh. Mungken hana lôn upload ureuëng droen hana patéh. Jai that-that Teungku meutuah beuh. Jai that-that. Nyan ban-ban ka hayeue di nanggroe Aceh nyan Teungku meutuah watée peugét mulod, watée buleuen mulod peugét mulod keu Nabi raya-raya panyang. Keu nyoe, watée musabakah hai deh, watée dakwah hai deh malam, kon bahas keu teuntang seujarah Nabi, tapi membahaskan teuntang Yahudi nyang calon-calon droe keu anggota dewan. Nyan ateueh panggong. Na peue hana? Bék sulet. Dum. Ayo, nyang mulod barosa kiban. Ha, rata panggong, lé, membahas teuntang, kon lé keu Nabi membahas Teungku meutuah, ka membahas teuntang tapiléh soe, tapiléh ulama. Ayo, tapiléh ureuëng droe teuh, nyan nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Bék neujak peugah keunoe, bék neujak peugah hana, meunyoe hana neukon Islam jeuet lôn peugah. Ureuëng droe. Nyan teungku-teungku lawét nyoe, buleuen-buleuen mulod, tapi bukan membahas tentang hukum, kon membahas tentang sejarah Nabi, tapi membahas tentang peukara partai soe tapiléh. Nyan nyang lahé di nanggroe Aceh. Ka meuthon-thon lôn simak, lôn prediksi, lôn kalon keuh nyan ban curak-curak peureuté sibaneng dum nyang ka jak peulikot huköm Po teu Allah. Hana soe keuneuk lawan, membiarkan gata-gata nyoe, seubab na peulindong para peujabat-peujabat elit, elit koruptor dum. Keu nyoe, peureuté-peureuté diktator dum nyang ka dilindong gata-gata nyoe dum. Ha, meunyoe ulama-ulama Rabbi hana soe tulông, hana soe lindong, kareuna hana peureulée peulindongan bak manusia. Ulama Rabbi peureulée dilindong, geulindong lé droe geuh. Keu ulama Rabbi hana peue neujak cuba-cuba, neujak kheun lagée lôn kheun. Ka teng baneng neuh ka jameun kon meunyoe lagée buet lôn kheun nyoe beuh. Ka teng baneng, ka waba kireuh neuh ka jameun. Nyan meunyoe keu ulama Rabbi Teungku bék neujak cuba-cuba. Beuh, meunyoe keu ulama su, insya Allah. Hah? Singoh, lusa, ateueh nama panyang umu geubri lé Allah, sabe lôn lawan ulama su nyan. Keunyataan dipeusesat bansa Aceh lôn di muka bumoe Aceh. Gara-gara eumpeuen taeuk nyan saboh, hah, nyang ka neubiarkan lé ureuëng droeneuh, maka seusat saboh nanggroe Aceh singoh. Bék gara-gara bijéh Padang nyan dijak tamong, dijak duek di nanggroe Aceh, jak meuneutap di nanggroe Aceh, jak tipée bansa Aceh, dijak racon bansa Aceh, lheueh nyan dicok hareuta, dipeuseusat umat Islam, ka neubangga-banggakan lé ureuëng droeneuh jinoe. Soe jih? Soe jih inoe tatanyong? Soe jih? Mungken ureuëng droe neuhirot babah kadang meunyoe keu jih neukheun. Nyang keu jih keulimpap nyan, hirot babah neuh. Hah? Meutamah ganteng Abu Seulama dihina binatang nyan keu nyoe. Nyoe peugöt. Hana geulaknat lôn lé Allah. Kareuna ilôn hana kulaknat, hana kukheun keu ureuëng malem. Nyang kukheun lé lôn ureuëng zalem, ureuëng lalim. Nyan nyang lôn kheun, nyan nyang lôn lawan. Kon kujak lawan ureuëng-ureuëng malem, ureuëng nyang taat keupada Allah. Gohlom pernah sikrek kata terhadap ulama Rabbi. Gohlom pernah sikrek kata terhadap teungku-teungku nyang taat keupada Allah. Gohlom teungku meutuah. Bah pih neupeugah barangkapeue lôn awak teubar fitnah, seusunggoh jih gurée awak kah nyang ka jiteubar fitnah ateueh ulama-ulama Rabbi, bahkan ateueh lôn seundiri. Diba fitnah, disaát kulawan lagée nyoe lam breuet ma keuh, aneuk tet ma keuh, meukaru kuteumeunak. Kapeugah teuk salah lôn. Peurontok Abu Syik kha teungku meutuah. Meunyoe peusawat Abu Syik kon peusawat, kon seutakat peusawat USA. Russia kupakée. Na neudoh? Maka jih teungku lôn nyang mubahgia, syedara lôn nyang mubahgia, tujuan lôn kon keuh lôn jak peucre-bre bansa mulia. Tujuan lôn kon keuh lôn jak peuseusat bansa mulia. Tujuan lôn kon keuh lôn jak peulikot peujuangan Aceh Merdeka. Tujuan lôn nakeuh bansa mulia beumeunyatu, beuék tasipak peureuté Islam-Islam munafék nyang peurusak, nyang peuseusat umat Islam di nanggroe Aceh. Lawan syedara meutuah. Udeb nyoe siat sagai. Beuh, maté neubak neulawan peureuté-peureuté Islam munafék, asoe syeuruga neugeubi lé Allah. Maté neubak neulawan ulama-ulama su, asoe syeuruga geubi lé Allah. Bék neupike peue syeuruga nyan, peue ka geuciptakan lé Allah keu awaknyan. Keu ureuëng nyang jubah-jubah, teubai-teubai that ateueh ulée, piôh teungku meutuah hana. Geutanyoe leubeh göt beujat daripada tajak peubeujat gob. Beuh, leubeh göt bangsat droe keudroe daripada tajak peubangsat bansa droe teuh keudroe. Beuh, leubeh göt hina droe teuh keudroe sidroe daripada tajak hina bansa geutanyoe lé gob. Beuh, na muphom? Hah? Seutidak jih hai teungku meutuah kon, ka hana jeuet keu singa untuk neubila keubeunaran, bék jeuet keu asée nyang meugonggong di luwa pageue. Na meuho? Na jeulaih? Halo. Lakée meuah, bah. Lakée meuah mungken na teupeh peurasaan até ureuëng droen, lakée meuah bri teutap. Sigoe teuk meunyoe meunan, nyoe ka rôh lôn jak peulalée ureuëng droeneuh nibak live lôn. Jadi lôn lakée idhin keupada ureuëng droeneuh banmandum. Ka lheueh pih lôn na ho keuneuk jak siat, lôn jak meurumpok sahabat siat, enteuk ataupun singoh, ataupun pajan-pajan tasambong lom bék na halangan sapeue geubi lé Allah. Buka jeuet nyoe meunan syedara lôn nyang mubahgia, teurimong geunaséh bri that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigoe teuk lôn lakée meuah.